Tuzing ni ceu dawh Europe lei kan chim ahcun tuzan lei ni ceu dawh Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan tu kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa a ṭha ti hi chim lengmang ko sih. Zeicahtiah nifatin te kan nunnak ah Bawipa umpinak thluachuah a relzia thiammi si hi thluachuah a ngan ngaingaimi a si. Le a relzia thiamnak te kha thluachuah timi cu si. Le thluachuah kan rak timi hi khatlei kan chim si ahcun zeizah kan ngeihmi ah khan si loin a hmuhzia kan thiamnak tu ah khin a rak um deuh. Phundang kan chim si ahcun chunglei lungput tu nih a relmi ah khin a rak um deuh. Cucaah cun hi lungput lei hi thluachuah hrampi si ti kha van chim ka duhmi si. Lungput lei kha thluachuah hrampi cu si. Cucu chunglei kha a si. I lenglei hi cu khi event kan timi a caan te ah khin dak van remh khawh si. Sihmanhsehlaw chunglei kha cu process kan timi huansam tein nikhat hnu nikhat tein huansam tein remhmi kha a rak si. Le huansam tein remh dingmi kha rianrang pin remh a ngah lo. Cucaah cun nikhat lei kan chim si ahcun nihin ah Pathian hmai ahcun chunglei a lang kan ti lengmang cang kha. Ka ca kan chunglei nun cu huansam tein kan rak remh i cu kan remhnak cu khoi kan remh palhnak in kan rak remh, palhnak in kan remh. Cucaah cun number one cu palhnak kha khi lungthiang tein cohlan ngam mu, palhnak kha ralṭha tein cohlan ngam a biapi kho tuk. Le caan tampi ahcun ralṭhat kan rak timi khi, ralṭhat kan rak timi khi minung tampi nih khin phundang kan chim si ahcun kan chung le kan chambaunak ralṭha tein chim ngam kha si loin kan ṭhatnak kan tlamtlinnak tu kha ralṭha tein kan chim tawn. Mah kha biaknak le pennak ai dannak cu si. Le khatlei kan chim si ahcun biaknak ahcun kan dinfelnak ralṭha tein kan dirpi ngam. Asan pennak ahcun kan chambaunak ralṭha tein kan chim ngam. Mah kha ai dang taktakmi si. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun Bawipa lung a tongmi ralṭhatnak cu na si ti si ahcun ka palh timi kha ralṭha tein chim ngam. Ka chambau timi kha ralṭha tein chim ngam. San ka tlai lo timi kha ralṭha tein chim ngam. Mah kha tu kha chunglei thluachuah a ngan taktakmi kha rak si. Nihin ah khatlei kan chim si ahcun nihin ah toidornak nun kan timi te hna le daihnak kan rak timi te hna khi chunglei i kan sining kha Mirang nih transparency an ti. Transparency timi cu chunglei sining in nun ngam. Chunglei sining in nun ngam kha pennak cu si. Kan alai mu, chunglei sining in nun ngam. Le chunglei sining nun ngam kan van timi te hi thuk deuh kan van purh si ahcun Pathian hmai a kan nung kan ti poah ahcun chunglei sining in kan nung. Sihmanhsehlaw minung hmai ah kan nung kan ti poah lenglei sining kan nung, lenglei sining in. Cucaah cun lenglei sining in kan nun tikah khan minung lung tu kan minung lung cu kan ton nain Pathian lung cu kan tong kho lo. Le khat lei kan chim si ahcun lenglei sining cu chikkhat te khan van remh khawh si, chikkhat te van thlen khawh si. Asinain chunglei sining chikkhat te thlen ngah lo, chikkhat te remh ngah lo. Khatlei ka chim si ahcun a process chungah a kal hrimhrim a hau. Process an kal hrimhrim a hau. Cucaah cun khatlei kan chim si ahcun lungsau a hau tinak, lungsau a hau tinak. Cucaah cun nin a lungsau hi zumhnak kan rak timi cu si. Na lung a saumi kha lungsau kan timi cu khatlei kan chim si ahcun Bawipa kha na hngah khawh. Bawipa hngah khawh hi nunnak a rak pi kho tuk. Bawipa hngah khawh hi nunnak an pi tuk. Caan tam cu Bawipa kan hngak kho tawn lo. Phun phun ka chim la mu, Bawipa hngah cu Pathian sunparnak si. Nain Bawipa kan hngah lo ahcun minung sunparnak a lang. Minung sunparnak a lang. Cucaah cun Bawipa sunparnak pek a duhmi kan si ahcun Bawipa kha lungsau tein a hngakmi si a hau. Bawipa kha lungsau tein hngakmi si a hau. Kha lungsau te kan hngahmi nih khan Bawipa lawmhnak a um. Bawipa lawmhnak a um. Cucaah cun minung thinlung ai hnawh tuk, ai hnawh tuk. Ai hnawh tuk caah khatlei kan chim cu Bawipa kan chawhkenmi nih khin zeidah a chuahter lengmang ti si ahcun kan nunnak ah lungfahnak le thinhunnak le ngaihchiatnak kan phan lengmang. Khi khi zei si kan lung a ran tuk lengmang caah a si. Bawipa kan chawhkan lengmang caah a si. Asinain Bawipa kan lungsau te kan hngah ahcun daihnak kan hmu. Daihnak kan hmu. Cucaah Nun hi i hnawh awk ṭha lo ee timi te kha langhter ka duhmi a si. Nun hi i hnawh awk ṭha lo ee. Cucaah cun Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah hin rianrang tein nun kha a kan sersiam colh lo i huansa tein chunglei ah Bawipa nih a kan sersiammi kan si. Cucaah cun Pathian hmai ah a ṭhu dir pengmi si hi hmual a ngei tuk ee ti zong kha langhter ka duh. Cucaah cun Pathian pennak ah cun ralṭha tein chunglei kha nun ngam kha chung ralṭha tein chunglei sining langhter ngam kha Pathian a lawmhtertu thil si timi langhter ka duh. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun chunglei sining kan langhter poah ah hin minung hi duh kan nung lo. Minung chunglei sining kan langhter poah ah hin minung hmaithiam kan co fawn lo. Minung hmaithiam kan co fawn lo. Zeiruangah minung nih hin khat le kan chim si ahcun kan chung lungput hi an duh lo. An duh lo. Khali kan chim si ahcun Bawipa nih a kan cohlannak kha minung nih kan cohlang duh lo. Sa Bawipa tu nih cun kan chunglei kan sining duh a nung lomi kha ralṭha tein kan chim ngam tikah Bawipa lawng kan ton. A mak ngaingai. Minung cu kan ṭhatnak kan chim tikah khan an lung kan ton tawn hna nain Pathian cu kan chambaunak kan chim tikah khan a lung kan ton. Zeiruangah Pathian cu kanmah mawhchiat kha ai timmi si loin kanmah kha khamh a kan duh caah, kanmah kha chat a kan duh caah, kanmah kha thluachuah coter a kan duh caah, cuti kan co khawhnak ding caah cun kan chambaunak kha Bawipa sinah kan phuan a hau. Bawipa sinah. Cucaah cun Pathian hmai a nung pengmi si kha biapi tuk. Pathian hmai nung pengmi si kha. I cu bantuk i Pathian hmai kan nunmi kha Bawipa nih thluachuah a pek tikah kan pawngkam nun a cawm. Kan lai maw? Chunglei in kan nunmi kha Bawipa nih thluachuah a pek. Cu Bawipa nih thluachuah a pek tik lawngah khan kan pawngkam ca thluachuah an co khawh. A mak ngaingai. Cun caan tampi ahcun nihin ah kan derthawmnak kan chimmi nih khin khuaruahhar in minung khi thazaang rak la. Zeiruangah minung nih an ṭih cemmi cu an chunglei nun lang khan ṭih cem. Minung nih an ṭih cemmi cu an chunglei nun kha minung nih an hmuh hna dingmi an ṭih tuk. An ṭih tuk. Kan lai maw? Adam fale hna nih Bawipa nawl a ngai a ngai lomi nih an ṭih cemmi cu an chunglei nun lang kha an chunglei minung hawi nih hmuh kha an ṭih cemmi si. Cucaah cun biaknak cu chunglei nun kha thuh khawh chung thuh i lenglei he remh kha a si. Cucaah cun lenglei a remhmi nih hin chunglei nun kan thuh. Khalei ka chim si ahcun lenglei na remh peng ahcun chunglei nun kha ai thup thluahmah cang la. Asan chunglei nun kha a mual na photer thluahmah khan cun na dam thluahmah la. Cucun chunglei nun hi a mual photer a hau. Cucu transparency timi ka si. Transparency. Cucun minung tampi kan dam lonak hi kan chunglei nun kha kan thuh tuk. Ṭha tein van ruat hmanh u. Na chunglei nun thuh ahcun minung lungton nai zuam ti a fiang tuk. Zeiruangah minung nih khin na ka deuh ti an hmang. Na ka deuh ti an hmang timi cu kan chunglei nun kha kan rak thuh lengmang i biadawh le biathum kan chim lengmang tikah khan khakha ning khan minung nih khan kan cohlan. Sihmanhsehlaw kan chunglei lungput taktak cu a rak i dawh lo. A rak i dawh lo. Cucaah kanmah le kanmah kan i thleng. Kanmah le kanmah kan i thleng. Cucaah cun minung nih cun chunglei sining kha an duh lo. Lenglei i kan ṭamhmi kha an duh deuh. An duh deuh. Biadawh, biathlum, biaduh nung kan chimmi kha a thawn an theih deuh. A kan chunglei sining kha an duh bak lo. Na cucaah cun hi ka chim lai mu. Cucaah cun Pathian Pathian pennak fale cu kan chunglei sining kan nun tikah kan nun tikah lenglei in a ṭamhmi pawl nih khan an kan cohlang kho ti lo. An kan cohlang kho ti lo. Zeiruangah minung cu mi ṭha kan duh hna. Mi ṭha kan duh hna. Mi fel kan duh hna. Miding kan duh hna. Sihmanhsehlaw Pathian mai hin chunglei a dingmi kan um lo. Chunglei a ṭhami kan um lo. Pathian mah hin. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih cun kan chunglei sining tein kan nunmi kha duh tuk hoi. Lih kan chim lomi te kha. Lih kan chim lomi te kha. Cucaah cun minung kan thabatnak hi lih kan chim lengmang nak a um ti kha langhter ka duh. Kan thabatnak lih kan chim lengmang caah sining te nun hi tha ba lo. Si lo ning pi nun kha tha ba. Cucaah cun sining te ka timi cu Pathian hmai a langmi sining ka chimnak si. Pathian hmai a langmi sining cu kan chung muru kha a lang. Na minung nih cun chunglei an hmu nai sai lo. Cucaah cun phundang ka chim si ahcun na chunglei nung law minung nih an huat la. Minung nih an huat la. Zeirangah duh na nung ti lo tinak. Duh na nung ti lo. Duh na nung ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah minung kan zoh lengmang tikah khan chunglei kan chunglei kha a lang kho lo tinak. Minung minung na zoh poah ah chunglei thup cang la. Le lenglei tu a lang la tinak. Nan Bawipa na zoh poah ah khan chunglei tu hong lang. Chunglei tu hong lang. Cucun Bawipa zoh bu tein kan nunmi nih hin kan chunglei kha a tap. Kan chunglei kha. Zeiruangah a zoh a lang a mual a pho. A zoh a lang a mual a pho. Cucun mualpho hi mualpho hi Pathian sunparnak a si. Kan lai mu mualpho hi Pathian sunparnak a si. Mualpho hi Pathian sunparnak. Nan kannih minung tampi nih cun mualpho hi Pathian sunparnak in kan hmu thiam ti lo. Cucu na mualpho ko seh, na mualpho ko seh, na mualpho ko seh. Cun na mual a pho tik na dam bak, na dam bak. Na na mual a pho hlan na dam bal la lo. Na lai. Na mual a pho hlan cu na dam bal la lo, na dam bal la lo. Khan le kan chim sia cun kan chunglei cancer zawtnak cu an chuah tik lawng kan dam. An chuah lo ahcun kan dam kho lo. Kan dam. A thu in kan thu peng ahcun. Cucun Naaman ralbawipa zong a chunglei zawtnak a venak hi a tak mu a tak thingmui ma a zawtnak kha a thuh chung paoh cu a re thei. Asinain ralṭha tein a phuan ni ahcun luatnak a hmu. Cucaah cun ka lakter duhmi cu Pathian pennak cu chunglei nun a langhtertu a si ee. Chunglei in nunnak hmun a si ti zong kha van langhter ko le atu cu Bawipa na kan zaangfahmi Kingdom Principle timi chungah khan kan lut ṭhan hna lai i nihin ni tiang ah Bawipa nih a van kan zaangfah cangmi cu Principle of Lordship timi kan Bawipa Jesuh Christ siangpahrang a si lawng si loin siangpahrang a simi cu a ukmi hna cungah bawi a si ti zong kha pemh ding a si. Siangpahrang timi cu amah tein siangpahrang a si lo. Khalei ka chim si ahcun siangpahrang a sinak chungah ukmi a ngei, ngeihmi a ngei. Cucan tuan deuh ka chimmi ka biafang lordship in nan pal lonak ding caah Jesuh hi kan ngeihmi a si lo, amah nih kan ngeihmi si ti kha van nolh ṭhan ka duh. Kanmah nih kan ngeih ahcun kanmah kha lordship kan phan. Na amah kha lordship a si ahcun kanmah kha a kan ngeih cang. Zeiruang ah bawi timi cu sal a ngeih a hau. Bawi timi cu ukmi a ngeih a hau. Ukmi a ngeimi kha bawi tiah kan ti lengmang hna. Kannih cu uktu sila ukmi kan si caah Pathian pennak ahcun pennak cu uknak cu mu. Ukmi kan si, ngeihmi kan si caah amah ngeihmi kan si i Jesuh kanmah ngeihmi a si lo. Amah ngeihmi kan si. Cucaah the principle lordship timi kha kan i tlaih peng lawng ah a ngeihmi dirhmun in nawl kan ngai kho peng la. Cucaah cun ngeihmi nih cun responsibility cu obedient kha a si cang. Nawl ngeih bak kha si cang. Cucaah cun Bawipa nih principle obedience timi a kan pek ṭhan. Kha principle obedience kha zei ruang dah lordship a rat hmasa ti si ahcun Jesuh kha bawi i ser hmasa lo a nawl ngeih khawh si lo. A nawl ngeih khawh si lo. Zeruangah nawl ngeih dingmi rian kan ngei lo. Rian kan ngei lo. Responsibility kan ngei lo. Asinain Bawipa ta kan si kan pemh cangka in a nawl ngai dingmi kan si kha kan pemh chih. Nan Bawipa kha Jesuh kha nangmah ta na ruah si ahcun amah nih na nawl ngeih hau. Na nawl ngeih hau. Asinain tu cu amah ta kan si caah kannih rian cu a nawl ngeih kha si cang. Cucaah Bawipa nih a kan zaangfahmi cu the principle of obedience. Cucaah a dot dot tete in kan nunnak in hman thiam kha biapi tuk. Cucaah cun Jesuh ka bawi siter hmasa loin a nawl ngei ka ngah bak lo. Phun phun ka chim lai mu. Ni na Bawipa nawl a ngeih Bawipa nawl ngeih a har tuk timi kan um. Bawipa nawl ngeih a har tuk a timi vialte kha phun dang ka chim ahcun principle of lordship kha nan pemh lo. Kan pemh lo. Cu principle lordship a sinak, bawi a sinak kha kan pemh lonak nih khan a nawl ngaih kha a harter. A harter. A nawl ngaih kha a harter. Sihmanhsehlaw minung khi kan boss rian kan ṭuannak ah kan boss te a simi hna nawl ngaih cu kan har lo. Ziah kan har lo ti si ahcun boss an sinak kha kan cohlan hna caah. Cucun Bawipa Jesuh Khrih zong hi siangpahrang a sinak le a ukmi chungah nawl a ngeitu a sinak kha bawi sinak kha cohlan hmasa hau. Cu hnu ahcun nawl ngeih kha amah tein a rami cu si. Nawl ngeih nih van zulh colh timi zong kha van langhter ka duh. Cu hnu ahcun the principle of faith kan timi ka chim cang bantukin faith the currency of the kingdom. Zumhnak kan timi cu Pathian pennak i a phaisa pi ka si. Phundang kan chim si ahcun vawlei kan nun ah kan phaisa kan ngeih ahcun phaisa in a herhmi vialte kha kan tuah dih hna. Cu ve bantukin nihin ah Prince of Faith timi Pathian pennak ahcun kha zumhnak in zeizong vialte kan tuah dih. Cucaah cun kan kan nun i a chuakmi vialte hi zumhnak a si tik lawng ah Bawipa cohlan awk tlak ai Bawipa cohlan awk tlak ai cang. Kan lai mu. Kan tuahmi vialte hi Bawi zumhnak in a tik a tar tik lawnglawng ah Bawi Bawi Bawipa cohlan awk tlak ai cang. Cucaah cun zumhnak tel loin kan tuahmi vialte hi Bawipa cohlan awk a tlak an si lo. Cucaah cun the principle of faith timi kha pennak ah a biapi takmi cu si. The prince zumhnak in zumhnak kan timi cu phundang kan chim si ahcun Bawipa fial ning in mu Bawipa aw ning in amah zohchih in tinak amah zoh buin kan tuahmi vialte kha amah caah kan tuahmi vialte kha zumhnak nih a kalpimi cu si ti zong kha van langhter ka duh. Cun Bawipa nih kan zaangfah ṭhanmi cu Pathian pennak ahcun tu caan a um, zun caan a um. Zeizong vialte kha atu caan a um, a zun caan a um. Cun kan chim cang bantukin tuhmi cu i thim khawh sihmanhsehlaw zunmi cu i thim khawh si ti lo. Le minung tampi nih zun kan i fahsak, tuh man zun kan i fahsak. Asinain Bawipa nih kan tuh man a kan zuntermi hi khan ka cu nun hmuhnak le nun ṭhitnak ding caah a kan tuahpiakmi a si. A kan vennak a si. A kan kilvennak a si. A kan zohkhenhnak a si. Kan tu man zun hlah usih law nun reuh awk kan hngal la lo. Nun ṭhit awk kan hngal la lo. Kan tu man zun hlah usih law thihnak kan phan kho. Cucun thihnak kan phanh sual nak hnga lo kan tu man a kan zunter. Kan tu man a kan zunter. Cucu Pathian zaangfahnak a si ee, dawtnak a si ee. Tu man a kan zunmi hi i fahsak ding si lo ee. Bawipa dawtnak a si ee ti zong kha Bawipa nih a kan zaangfahmi a si. Atu cu Bawipa nih zeidah a kan pek ṭhan ti si ahcun the principle of stewardship kan lai maw? The principle of stewardship. Stewardship timi cu zohkhenh, zohkhenh. Ni nain Bawipa nih a ken kentermi vialte hi zohkhenh ding ah rian a kan pek. Zohkhenh ding ah. Cucu the principle of stewardship kan timi si. Zohkhenh hrimhrim a hau. Cucaah cun tahchunhnak ka lak si ahcun nihin ah pa cu nupi a kan pek tikah kan nupi le zohkhenh ding rian a kan pek. Nu le va cu pumkhat kan si i fa kan ngeih tikah kan fale kha zohkhenh ding a kan pek. Bawipa nih thluachuah tampi a kan hrawm tikah zohkhenh ding a kan pek. Zohkhenh ding ah. Cucaah cun Evi le Adam kha vawlei a rak thlah hna ah khan vawlei kha zohkhenh ding ah stewardship pek hna. Stewardship. Cucaah cun cu stewardship zohkhenh an zohkhenh khawh nak ding caah khan relationship ngei hmasa hau. Cucaah cun relationship ngeihnak ding caah cun atu bantuk khan lordship pem hmasa hau. Cu hnu ah obedience pem a hau. Cu hnu ah cun principle of faith timi kha pem hmasa hau. Cuti kan pem hnu ahcun stewardship timi kha kan nun ah zohkhenh khawhnak thazaang um chunglei ah khan. Tahchunhnak ka chim si ahcun zohhmanh law pei kha Solomon kha Bawipa nih fimthiamnak a pek ko nain nawl a ngaih ti lo caah Pathian mi hna a simi Israel kha zohkhenh ko ti hna lo. Stewardship a bau cang. Stewardship kha. Khalek cun the principle of stewardship kha a kalpi kho ti lo. Cu ruangah Pathian sunparnak a lang kho ti lo. Cucaah cun Pathian sunparnak tu ah hin kanmah lei Bawipa nih rian a kan pekmi cu stewardship hi zohkhenh a kan tahchunhnak ah tu nunnak a kan hlanh. Cu nunnak a kan hlanmi cu zohkhenh dingah Bawipa nih a kan hlanhmi si. Cucu kan nunnak hi zohkhenh bak a hau. Khat kan chim si ahcun kan nunnak ka ṭha te kan zohkhenh tikah Pathian sunparnak lang i kan nunnak kan hrawh tikah cun Pathian sunparnak lang kho ti lo. Cucu cu zei si the prince of stewardship a pemh lomi cu an nunnak an hrawh thluahmah ko. An nunnak hrawh thluahmah ko. Cucaah kan nunnak kan hrawh sual nak hnga lo Pathian nih hin principle worship, oh, stewardship hi a kan pek ee ti kha langhter ka duh. Cucu thuk deuh kan van kal tu hna lai mu. Cucaah cun khat le ka chim si ahcun Cu Pathian pennak stewardship kan pemnak ding caan number one kan thinlung i chiah si ti ka duhmi cu Pathian pennak hin ngeihmi zeihmanh kan ngei lo timi ka chim hmasa ka duh. Kan lai mu. Pathian pennak hin ngeihmi zeihmanh kan nei lo. Zeizong vialte hi Bawipa ta an si dih. Pathian pennak ah. Cucu kan pem hmasa hau number one. Tahchunhnak ah minung cheukhat cu Khrihfabu khi keimah ta ti bantuk in ruat law an ti tawn. Khakha pennak a pem lomi an si. Ka chim to lai mu. Ni na hin na nunnak hi keimah ta na si sual si ahcun na duhnak na duh ning in hmannak nawl na ngei. Sihmanhsehlaw Bawipa ta na ti ahcun Bawipa duh ning in hmannak nawl pek na si. Ai khat lo. Ka nawl lai. Keimah ta kan timi cu keimah nawl a si. Bawipa ta kan timi cu Bawipa nawl a si. Cucaah cun khakha stewardship na pem lo a si ahcun Bawipa nih an pekmi kha keimah ta tiah na ruah sual si ahcun nangmah duhnak tling cang lai. Asinain stewardship ahcun Bawipa ta ti kha a si. Kan lai maw? Stewardship na pem ahcun zeizong vialte hi Bawipa ta a si ti kha na pem la. Cucaah vei nih khan Job nih khan stewardship kha a pem. Prince was stewardship a pem caah khan Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan, Bawipa min thangṭhat si ko seh ti. Nihin ah hin Bawipa, Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan timi te kha thuk dang ka chim to lai mu. Kha a si ni ahcun Job nih khan Bawipa nih a ka pek i keimah ta a si ti lo cu. Na pem dingmi cu Bawipa nih a kan pekmi khi amah nih nawl a ngeih ṭhiamṭhiam. Kannih kan pemmi cu a ka pek ca keimah nawl a si ti kan ruah. Kha. Nan Job nih cun a ka pek caah a lak ṭhan ko ti, amah nawl si ko ti, lak ṭhan kha. Asinain kha ka pem hlah selaw a ka pekmi hi a ka pekmi hi a la kho ti lo, a ka pek deh cang cu teh kan ti ko hnga cu. Keimah nawl si kan ti ko hnga cu. Cu tikah zeidah cu Bawipa na ka pek caah Bawipa ta si a lak khawh ṭhan timi hmuhning nih khan zeidah thluachuah a copi ti si ahcun lak ṭhan a si tik zong ah a ngaihchia lo. Kha zoh hmanh u. Cucaah cun Job nih nun a teinak cu Bawipa nih a lak ṭhan tik ai lawm ṭhiamṭhiam. Asinain stewardship pem lomi cu Bawipa nih a kan lakpiak tik ai lawm kho ti lo. A hmuh lei kam cu ke lawm nain a lak lei kam ah kan i bawm kho kan i lawm kho ti lo. Khakha stewardship pem lo caah a si. Cucan chim cu a zohkhenhtu te lawng kan si ee tinak. A ngeitu kan si lo. Cucan stewardship ahcun Pathian pennak thil vialte hi a ngeitu kan si lo, a zohkhenhtu kan si timi pem a hau. Kan lai. Cucaah kan nunnak lila hi a ngeitu kan si lo, a zohkhenhtu kan si. Cun na nunnak hi kan nunnak hi Bawipa ta a si kanmah ta si lo. Cucaah zohkhenh ding rian kha kan pek. Cu cun kan zohkhenh khawhnak ding caah Bawipa nih zeidah tuah? Thiang Thlarau bawmtu a kan chiahpiak. Kha kan zohkhenh khawhnak ding caah. Cucaah cun hin na nunnak hi keimah ta si lo, kei ka ta na nunnak ka nunnak hi keimah ta Bawipa ta a si timi ka pem peng a hau. Cucaah cun kan nunnak zohkhenh hi ka rian a si timi ka pem a hau. Kan lai mu. Kan nunnak zohkhenh ning ah rian a ka pek ti pem hau. Cucun mah le nunnak a zohkhenh khomi si kha Bawipa na lawmhmi cu si. Cucun midang nun zohkhenh hau rih lo. Mah nun ai zohkhenh khomi nih midang nun a thluachuah an co te an copi mi si. Mah nun zohkhenh hmasa hau. Bawipa nih hin mi nun zohkhenh a kan fial rih lo. Mah nun zohkhenh a kan fial. Asinain biaknak minung pawl cu anmah nun zohkhenh an tlolh i midang nun kha an zuan hnawh. Zeitindah mah nun a zohkhenh kho lomi midang nun kan zohkhenh khawh hnga? A si kho lomi thil si bak kha. Cucu stewardship kan pem lo ee ti kha langhter ka duh. Cucaah ti Pathian pennak ah cun a ti you don't own zeihmanh na ngeihmi um lo a ti. Asinain ti you manage what God gives. Bawipa nih an pekmi tu kha na zohkhenh ee ti. Cucaah cun a zohkhenhtu kan si timi kha pem a hau. Kha cuka cun stewardship timi na pem tikah zei thil cu na co lai ti si ahcun ka ta a si lo ee Bawipa ta a si ee ti na pem cangka in na duhning paoh na hmang ngam ti lo. Na duhning paoh na hmang ngam ti lo. Cucaah cun thil na zohkhenhmi kha a ngeitu pa zoh in na hman zungzal cang la. Cu kan nunnak zong hi a ngeitu pa zoh in kan kal ahcun a him cu. Asin kan nunnak kha kanmah ta kan ruah sual tikah cun kan dun kan hman cang ti kan hrawh thluahmah cu. Phundang ka chim si ahcun mi kanmah ta a kan ruahmi thil cu kanmah dun in kan hman tawn i midang thil kan hlanmi cu a ngeitu lungput in kan kan hman tawn. Kan lai mu. Kanmah serem ning in kan hmang lo. A ngeitu thinlung zoh in kan kan hman. Cucu kan nunnak zong hi Bawipa ta a si timi pemhnak nih khin pemhnak nih khin kanmah duh ning in hmannak chungin a kan luatter i Bawipa duh ning in hman thiamnak a thluachuah kan coter. Thluachuah kan coter. Cucaah pennak ahcun kan ngeihmi zeihmanh um lo. Kanmah pumpak zong kan ta a si lo. Cun zeizong vialte kan thilri vialte zong hi kanmah ta si lo Bawipa ta an si dih. Sihmanhsehlaw zohkhenhnak ding ah nawl tu a kan pek timi zong kha fiang deuh in langhter ka duh. Kha si ahcun Cathiang kau ding ah kan sawm tawn hna lai mu. Luke thawngṭha 16 pahra kan kau tawn hna lai mu. Luke thawngṭha 16 pahra kan kau tawn hna lai mu. Luke thawngṭha 16 pahra. Luke thawngṭha 16 pahra. Hika hin zeidah kan hmuh ti si ahcun whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. Tlawmpal te ah thil hmete ah zumhtlak a simi cu a ti. Thil nganpi zong ah zumhtlak an si a ti. Hi kan Bawipa Jesuh chimmi a si. Khat kan chim si ahcun thil mete zohkhenh fialmi kha zumh awk tlak tein a zoh a si ahcun a ti. Zohkhenh fial ti tikah nan hngalh dingmi trusted timi cu phundang ka chim ram trusted timi cu nangmah ngeihmi kha si loin na bawipa ta kha si. Na bawipa nih zohkhenh ning an pekmi te kha thil fate kha zumh awk tlak tein timi cu na bawipa thinlung in na bawipa duh ning te na zohkhenh a si ahcun ti thil nganpi na bawipa ta a simi thil nganpi kha zohkhenhtu an chiah lai ti. Ha zoh hmanh u. Phun na ka chim la mu. Na nunnak na zohkhenh khawh si ahcun ti midang nunnak zohkhenh khawh ding tiang in Bawipa nan zaangfah lai tinak. Cucun mah nunnak a zohkhenh khomi nih khan midang nun midang nun zohkhenh khawhnak tiang thluachuah kha Bawipa nih a pek hna. Mah nun zohkhenh khawhnak ah khan. Cucaah kan ti thil fate ah zumhtak a simi cu a ti thil nganpi zumhtlak sinak tiang kha Bawipa na zaangfah hna ti. Kan zei ti whoever is dishonest dishonest timi cu chunglei in a lungput a ṭha lomi mu a lungput ṭha lomi dishonest with very little thil fate ah khan a poi lo ti zei rel lo in ummi thil fate zei rel lo ummi pawl kha ti also will be dishonest with much thil nganpi zong zumh awk tlak an si lo e ti. Cucaah cun ka chim tawnmi nan ti cinken la Pathian pennak ahcun thil fate a biapi bik ti ka ka chim zungzal. Phundang ka chim ahcun thil nganpi timi um lo. Thil fate in ai thok dih zong vialte hi. Thil fate tu kha Mirang nih ignore an ti. Zeirel lo in kan um lengmang caah thil nganpi ai cang. Cucaah nu le va kan i pehtlaihnak zong hi nifatin te kan umtu kan hoiher bia kan chim tikah mu daithlang in si loin hi bia ka chimmi hi ka nupi ka va ka fa thinlung ah zeitin a rian ṭuan lai timi ruat bu tein hika hin Tony pa nih chim tawnmi bia pakhat cu bia hi na chim hlan ah ruat na chim lio zong a ruat na chim hnu zong a ruat a kan ti tawn. Cucu a kal ning taktak cu sinain caan tampi ahcun kan ruat manh lo. Kan ruat manh lo. Ruat lo in bia kan chim tawn. Cucu a kal ning sinah minung nih kan har tak a fawi lo timi thil si ma kha. Cucaah cun zeidah chim duh ti si ahcun kan biachimmi kha zei a poi lo kan van ti ko lai cu. A poi lo ti a dai than kan chimmi khi mi thinlung a hrawktu ai cang cu. Nu le va i ka zei ka ti la kan i pehtlaihnak a dawn khan tu te khi thil ngan bi si lo cu. Thil fate te a poi lo kan ti mi nih khin dakaw chunglei vialte khi a chah lamang ko cu pehtlaihnak chunglei pehtlaihnak vialte khi. Cucaah hika zeidah ka chimnak si? Pathian pennak zong ah ti thil fate kan ti a zei kan rel lomi te kha a biapi bikmi an si. Bun phun ka chim tawnmi pakhat te ka chim ṭhan la. Cucaah cun mitṭhat kan timi te khi thil nganpi hmuh khawh khi mitṭhat si lo. Thil fate hmuh khawh khi mitṭhat timi cu si. Thil nganpi cu ahopaoh nan hmuh khawh dih. Asan thil fate hmuh cu mitṭhat a hau. Tahchunhnak kan lak piak si ahcun kan ngakchiat lio ah atu hna cu ramdang kan phan le thil tlek hna hi kan belh ti lo caah hin atu ka chim mi nan lung a fiang hnga maw? Caan mi upa nan lung fiang la. Lai lei ahcun kan sifa caah kan thil a tlekmi khi kan hlonh lo. Kan ṭhit ṭhan lengmang ṭhim in. Ṭhim cu a fate a si i cu ṭhim i a tawka i a kuami te i la va sawh khi a fawi lo. Kan nu le pawl nih an sawh kho ti lo, an mit ṭhat ti lo caah. Curuangah an fale mit a ṭhami kha an kan fial lengmang. An kan fial lengmang. A sullam cu a fat tuk caah khan mit ṭha lo nih hmuh khawh a si lo. Mit ṭhat tuk a hau. Cucaah cun ni ah thlarau mit au lo ahcun thil fate hmuh khawh a si lo. Nina vawlei cung buainak vialte hi khoi dah chuah? Thil nganpi an ra lo, thil fate an ra lengmang. Thihnak hi khoi kan dah chuah? Thil nganpi an ra lo, thil fate an ra lengmang. Thihnak zong hi. Cucaah cun zeipaoh hi a hmet lio ahcun, a hmet lio ahcun mu a zohkhenh a fawi. A hmet lio ah tei a fawi. Sihmanhsehlaw a ngan hnu ahcun fawi ti lo, a kan tei cang, a kan tei cang. Cucaah a hmet lio te kha kan tei khawh lio te a si minung nih hin. A ngan hnu ahcun kanmah kha a kan tei cang. Cucaah lungthei vansannak vialte zong hi a hmet lio te ah khan na zohkhenh ahcun lungtheihnak te kan chuahpi lo. Atu cu thil fate ka zei na rel lengmang lo caah nangmah na thinlung na ruahnak na hmuh ning tiang hrawktu ding aa cang cang. Rian lo caah. Cucaah cu ka langhter duhnak cu hika hin Pathian bia hrimhrim na hin thil me te ah zumh awk tlak si kha a kan fial e ti kha van langhter ka duh. Cucu stewardship. The principle of stewardship ti na pem lawnglawng ah thil fate ah khan nawl na ngai la. Keimah nawl a si lo timi kha. Cucaah cun khat lei ka chim si ahcun ni na innchungkhar zongah khan bia nan elmi zong khi thil nganpi si lai lo. Tahchunhnak ah thil khi na, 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 na dawt a lung a fah tawnnak khi thil na va tuahmi ruang ah si loin thil fate ai ruahchanmi nawl hal te nawl va hal te kha na tlolh tikah khan na tuahmi thil ṭha vialte kha an cohlan piak kho ti lo. Cucun na tuahmi thil ṭha ka cohlan khawh lonak a ruang cu thil fate kha zei na rel ti lo. Ka dawt, ka tuah kho lai maw? Ka dawt, ka kal kho lai maw? Ka dawt na ka sen maw? Tiah amah nawl va hal te kha, thil fate kha va chim si loin a nawl va hal te kha na tlolh tikah cun na tuahmi thil ṭha vialte kha a caah hmual a ngei ti lo. A caah hmual ngei ti lo. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah hin stewardship timi zohkhenhtu sinak in zei thil bik thil fate zohkhenh khi bik ee ti ka langhter ka duh. Zohkhenhtu sinak ah hin kha a si ahcun nihin ah hin Pathian nih zohkhenh ding rian a kan peknak kong kha ka khat a kan van zoh ṭhan te lai mu. Cucu Peter cakuat pakhatnak Peter cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pahra kan zoh ṭhan te lai mu. A ngan pali Peter cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pahra. Peter cakuat pakhatnak a ngan pali a hme pahra. Hika zeiti? Each of you mi pakhat cio nih hin a ti should use nan hman awk a si ti whatever gift laksawng nan hmuhmi cio kha a ti. Bawipa laksawng a kan pekmi aa lo cio lo. Cucaah cun nu le va zong hi pa laksawng a pekmi um i nu laksawng a pekmi um. Cucaah cun Pa nih hin nupi le zohkhenh thiamnak laksawng a kan pek. Cun nu zong nih hin va le tawngdor khawhnak laksawng a kan pek. Cun phundang ka chim ahcun nu le hi fale cung i zohkhenh thiamnak zong kha Bawipa nan zaangfah hna. Cucaah cun kan each of you should use whatever gift you have received to serve others. Bawipa sin nan hmuhmi laksawng vialte hi a ti midang thluachuah copi ding tiangin hman ding rian khan pek hna e ti kha to serve others a ti. To serve others timi cu midang caah rian ṭuan piaktu, midang nun cawmtu, midang ṭhantertu, midang hlorhtu, midang cawisangtu. Biathli kan chim hna lai mu. Vawlei cungah hin mi cawi hi hmual a ngei tak. Mah cawi hi hmual ngei lo tak. Cucaah cun thluachuah a hmumi lungput ka chim la. Thluachuah mi a lungput cu mah ai cawimi lungput si loin midang a cawitu lungput kha thluachuah hmu taktak. Mah a cawimi lungput cu mah ai cawimi lungput cu a lungfak lengmang, lungfahnak phan lengmang. Ase midang a cawitu lungput cu a lungfak kho lo. Kan lai maw? Thluachuah a hmumi lungput cu midang a cawitu lungput cu ai lawm zungzal. Asinain mah a cawimi, mah aa cawimi lungput cu aa lawm kho ti lo. Aa lawm kho ti lo. Ai dang taktak. Cucaah mah ka zawn zeidah a langhter mi si ahcun Bawipa nih hin zeiruang thla midang kan cawi tikah a lawmh ti si ahcun stewardship kan pemh cang. Stewardship kan pemh cang caah khan kan lungput kha kan ṭhial tikah mah le mah aa cawi dingmi ka si lo. Mi a cawi dingmi ka si, cucu ka rian a si. Cucu Bawipa nih khalle ka chim si ahcun rian a ka khinhmi si timi kan pemh tikah cu stewardship kan pemhnak chungin kan pawngkam nun kha kan sersiam tikah Bawipa nih kan pekmi laksawng mu tahchunhnak ka lak hna la mu tahchunhnak ka biachim thiamnak kha Bawipa laksawng an pek si ahcun mi an ṭhatnak chim thiam kha mi a tungmertu mi nun a remhtu an ca thluachuah a phurtu bia kha man ding kha Bawipa na rian an pek. Cucaah ka rak cu nina minung a cawi midang a cawitu si kha thluachuah hmui lungput cu si. Mah ai cawimi lungput kha thluachuah hmu lomi cu si. Khat ka chim cun mi mah thangṭhat kha na kawl lengmang ahcun na lungfak lengmang la. Nan mi thangṭhat lei kha na zuan hnawh ahcun nai lawm lengmang la, nai lawm lengmang la. Cucun minung hi nu le va zong khi kan kan palhnak i kawl i chimmi nakin kan ṭhatnak i kawl i i thangṭhatmi nih khi minung kan sersiam deuh. Amak taktak. Cucu nan duh ahcun zuan hnawh hmanh u. Zuan hnawh hmanh u. Kan holh lai mu. Nu le va zong hi kan tlamtlin naunak i kawl i i cawnpiaknak khin cun kan ṭhatnak te i kawl i i thangṭhatnak nih khin thluachuah kan coter deuh. Nan duh cun practice tuah u. A si hrimhrim. Zeiruangah Pathian nih pei midang cuai dingah khan rian a kan pek cang cu. Cu a thu sai ngaimi ka chim fawn la. Minung i a ṭhatnak na kawl na chim si ahcun a chambaunak a hmu thluahmah lai. Asinain a chambaunak chim lo a cohlang duh la lo. A cohlang duh la lo. A mak taktak. Khuaruahhar si. Cucaah cun hitin ka chim ta lai mu relationship ah hin kanmah tu hi kan ṭhatnak chim loin kanmah tu hi kan chambaunak chim usih law midang tu an ṭhatnak chim hna usih. Mah ka hmual a ngei. Relationship caah cun kan lai mu. Kanmah chambaunak tu hi langhter usih law midang ṭhatnak tu langhter usih. Zeiruangah midang cawi rian kha Bawipa nih a kan pek. Mah le mah cawi rian a kan pe lo. Kan lai. Cucaah cun kan rian lo kan ṭuan tikah kan rian lo kan kan tha ba. Kan rian te kan ṭuan tikah kan tha dam. Kan tha dam. Nihin ah hin kan chambau ti hi tha a dam kho tak. Tha dam kho tak. Na a tling bantuk um khi tha ba tak. A ṭha bantuk um khi tha ba tuk. Tha ba tuk. Asa kei cu ka thin tawi tuk e ti khi tha dam tuk nain ka thin tawi ti nan duh bak lo. Ho man nih khuaruahhar bak si. Thin tawi ko bu kha a sau bantuk nan um tikah nan ba tuk. Nan na sauter cun thin kha. Oh, cucu lihchim timi si cu. Lihchim timi. Mi tu kha ca thin tawi tuk nan ti na le ka thin tawi ti kha nan duh bak lo. Atu hin mi zei evangelist man nih pulpi cung ka thin tawi ti an chim duh bak lo. Amak taktak. An thin saunak le mi an ngaihthiamnak lawng te an chim le an lih lawng te. An lih lawng te an chim ṭhiamṭhiam. Event te i chikkhat te an, an chim khawhmi kan chim tawn cu. Event te i mi ngaihthiam cu fawi tuk. A process i mi ngaihthiam fawi lo. A process mi ngaihthiam nan pemh maw? Ngaihthiam zungzal. Ngaihthiam zungzal. Event te i thin sau cu a fawi tuk. Chikkhat i mirhter cu a fawi tuk. A process i thin sau cu a har taktak. Khuaruahhar si. A dongh tiang thin sau hau cu. Thin sau timi cu. Ka cu cu bing ka ti cang kha. Tuah sa lo. Bing timi cu aa thleng lo. Bing timi cu biakinn le inn kha aa khat. Nain tuahsernak timi cu biakinn le inn kha aa khat lo. Inn kha aa khat lo. Zatlang lam kan kal zong aa khat lo. Mual kan kal zong aa khat lo. Aa dang thluahmah, laikeng bantukin yong aa thleng thluahmah. Mah kha tuahsernak cu si. A si being timi cu sinak te khi ken peng khoika poah ah. Kha ka pennak cu cu. Zeiruangah? Bawipa cu um lonak um lo. Mual kan kal zongah Pathian hmai kan phan. Biakinn kan phan zongah Pathian hmai kan phan. Mirum hmai kan phan zongah Pathian hmai kan phan. Sifak hmai kan phan zongah Pathian hmai kan phan. Cucaah stewardship kha na pem a hau. Bawipa ta ka si ee, khoika ka phanh zong Bawipa ta ka si ko ee. Innchung kum zong rawl ka chuh zong Bawipa ta ka si ko ee, ka man a ṭum hlei lo kha ka na la mu. Pathian fa na sinak hi khoika man na man a ṭum lo. Na man a ṭum lo. Zeitluk mirum hmai na um zong ah na man a ṭum lo. Zeitluk sifak hmai na um zong ah na man kai hlei lo. Na man kai hlei lo. Pulpi cung na dir zong ah na man kai hlei lo. Tangte na ṭhut zong ah na man kha a ṭum hlei lo. Cucaah cu Pathian fa cu kan man kha a khat peng ti kha langhter ka duh. Khoika kan um paoh zong ah. Kannih cu a chel caan ahcun kan man kha kan man kan kaiter chiat kan ṭhum chiat cu. Cung san deuh kan kai poah khin kan man kan santer deuh ve. Tang kan ṭum deuh poah kan man kan niamter deuh ve cu. Asilole mi nih mi kha kan man kan tahter hna. An kan cawi poah khin kan man kan kaiter ve. An kan ṭhum deuh poah kan man kan i ṭhumter ve cu a fah khawh ning cu. Pathian fa sinak cu mi nih maw an control. Pathian fa sinak si minung nih man an pek. Pathian pekmi si lo maw? Pathian fa sinak cu minung hmuhning a um ṭung lo. Pathian hmuhning pem ko cu. Cucaah ka langhter duhmi cu nihin ah kannih cu a zohkhenhtu men kan si ee ti kha langhter ka duh. To serve others. Minung a sersiamtu si kha, na pawngkam a sersiamtu si kha, Bawipa na rian an khinh, na pawngkam sersiam kha, na pawngkam sersiam kha. Zeitin nun in as faithful stewards of God grace. Hika zon ti cang kha. Cucaah cun Pathian vel chungah zohkhenhtu sinak a zumh awk tlak na si si ahcun in its various form a lam tampi in phun tampi in a ti phun tampi in phun khat lawng si lo phun khat lawng si lo timi a sullam cu Thiang Thlarau nih an hruai ning in tinak nangmah nih na duh ning tiang lawng si loin Thiang Thlarau nih an hruai ning hoih in mi nun a cawmtu si kha Bawipa nih stewardship chungah rian an khinhmi cu si. Cucun midang zohkhenhtu ka si timi kha pemh a hau. Nu nih khan ka va zohkhenhtu ka si. Pa nih khan ka nupi zohkhenhtu ka si. Nu le pa nih khan ka fa zohkhenhtu ka si. Bawipa nih ka pekmi zohkhenh ding ah rian a ka pek timi kha pemh chih. Cucu stew, principle of stewardship timi kha si. Cucaah cun khat le kan chim si ahcun cucu Pathian nih ṭuanvo pekmi zohkhenh rian pekmi kan sinak khan a pemh a si si ahcun na ngeihmi zeihmanh um lo. Zeizong vialte ka Bawipa ta an si dih ee ti kha langhter ka duh. Cucun Bawipa ta an si ti na pem tikah khan Bawipa duh ning in na zoh cang. Bawipa thinlung zoh in na kalpi cang. Asin keimah ta a si na ti sual si ahcun nangmah duhnak khan na zuan hnawh lengmang ko la. Ai dang taktak ma kha zawn kha. Cucaah Pathian pennak ahcun zeizong vialte Bawipa ta si ti kha langhter ka duh. Kha si ahcun next step kan kal lai. Cucaah thil fate na zohkhenh tikah thil nganpi zong kha Bawipa nan chap chin lai. Phundang ka chim atu i na ngeih atu na kut an pekmi te kha na zohkhenh khawh lo cun Bawipa an chap ti lo, an chap ti lo, an chap ti lo. Cucaah cun nina thluachuah hmu chin lengmang kha i zuam hlah u. An pek ciami zohkhenh khawh tu kha i zuam hmasa. Kan lai mu. Thluachuah hmu chin lengmang tu kha i kha i zuam hlah u. An pek ciami zohkhenh khawh tu le kilkawi khawh tu kha i zuam hmasa. Na kilkawi khawh zat in Bawipa nih an chap te la. An chap te la. Na kilkawi khawh zat in. Kannih cu a kan pekmi kilkawi kha zuam hmasa loin chap chin lengmang ding kan zawn hnawh cu. Kan ha a kau cu. Kan ha a kau cu. Cucaah midang laksawng kha va zuan hnawh hlah. Va lawmhpi. Va zuan hnawh hlah. Na laksawng te ka ken koi khawh i zuam. Ken koi khawh i zuam. Kannih cu kanmah laksawng pinah kan midang laksawng zong ka kan hngar ve. Kan hngar tik kan i lawm kho ti lo. Mah laksawng te ah aa lawmmi si kha mi lunglawm cun si. Kan lai. Mah laksawng te a keng khomi si kha Bawipa hmai zumh awk tlak. Mi laksawng kha upat piak ding. Mah laksawng te ka zohkhenh ding. Kan lai maw? Mah laksawng te ka zohkhenh i midang laksawng kha upat piak ding. Upat piak ding. I herh ding. Upat piak ding. Cucaah minung tampi cu stewardship pem lomi cu midang laksawng an hngar hna. An hngar hna. Midang laksawng an hngar hna tikah zeidah a si? An thinlung a zaw. An thinlung a zaw. Anmah laksawng te ah khan an i lawm kho lo. An i lawm kho lo. Anmah sining te lawm kho ti lo. Cun mi an lawmhpi kho ti lo. Cucun mi a lawmhpi mi si hi mi lunglawm an si cu. Mi lawmhpi kho mi kha. Mah kha nun kha a biapi kho tuk ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucu kan laksawng cio hi upat piak tikah kha ka chim cang lai mu. Mi laksawng kha na upat piak lawng ah kha laksawng kha Bawipa nan pek khawh la. Mi laksawng kha lunglawm te na cohlan piak khawh lawng ah kha laksawng kha Bawipa nan pek ve la. Cutiang zong cu van pem si ti ka duh. Kan lai maw? Na upat khawh lomi laksawng khi Bawipa nan pe lo. Na upat khawhmi laksawng lawng khi Bawipa nan chap la. Kha zong kha pem rih a hau. Na hna chuahmi laksawng khi Bawipa nan pe ti lo. An pe ti lo. Nan lunglawm te na cohlan piakmi, lunglawm te i na lawmhpimi kha Bawipa nih an zaangfah ti la. Bawipa nih an zaangfah ti la. Cu zong cu stewardship pem tikah an khawh min si e ti ka langhter ka duh. Kha si ahcun next ah principle of authority kha zeitlah van i pehtlaih. Bawipa nih zohkhenh ning a kan pekmi kha nawl a kan pekmi um. Nawl a kan pekmi um. Ni in thil zohkhenh fial kan si tikah hin nawl a kan pek chih lo ahcun thil kan zohkhenh kho lo. Kan lai mu. Tahchun na kan lak bia lai mu. Ni na na fapa khi na fapa khi thil zohkhenh ding ah rian na pek a si ahcun nawl na pek chih a hau. Authority na pek chih a hau. Ka nolh lai. Ka nolh lai. Thil zohkhenh rian a kan pek tikah hin nawl a kan pek chih. Nawl a kan pek chih. Cucaah cun rian fial kan si tikah nawl authority um lo ahcun a kan pekmi zohkhenh khawh si lo. Authority ai tel hrimhrim a hau. Cucaah i hruainak zong ah hin, i hruainak zong ah hin rian kan khinmi hna kha authority nawl pek a hau. Nawl kan pek hna lo ahcun an rian an ṭuan kho lo. An rian ṭuan kho lo. Cucaah na fale rian na khin zongah nawl na pek chih a hau. Amah tein biakhiah khawhnak, amah tein nawl ngei kho ding in nawl na pek lo si ahcun a rian ṭuan kho ti lo. Cucang cu authority kha a biapi tuk ee ti ka langhter ka duh kha. Cucaah ti hika hin Mirang holh ka chim to lai mu. Kingdom citizens Pathian pennak i citizen timi cu rammi sinak Pathian rammi sinak cu a ti operate under delegated authority. Delegated timi cu ṭuanvo peknak ti si delegated timi cu nawl peknak tinak nawl pekmi tangah rian kan ṭuan e ti. Chim duhmi cu Bawipa nih nawl an pek ning in na zohkhenh lai tinak. Thil zohkhenh an fialmi kha Bawipa nawl pek ning in na zohkhenh lai. Nangmah duh ning in zohkhenh nga lo hoi in. Zeiruangah a ngeitu a si caah a ngeitu fial ning tein zohkhenh a hau. Cucaah cu ahcun nawl an pekmi te um ti kha langhter. Cucun na nawl ngeihnak te kha thil na zohkhenhnak in na hman dingmi authority kha ka chim cang la. Kan lai mu. Thil na hmannak i authority kha nangmah te naa pekmi authority nga lo, Bawipa pekmi authority a hau. Authority a hau. Cucaah nihin ah ka chim tuah lai. Nihin ah na fa kha Bawipa nih zohkhenh ding rian an pek nain Bawipa sin authority hmang loin nangmah authority na hman caah an rawk thluahmah. An rawk thluahmah. Cucaah cun Bawipa pekmi authority pem a hau. Cucu the principle of authority timi kha thuk dan ka van lut cang la. The principle of authority. Luke thawngṭha pahra hlei kua kha van kau tu hna si law. Luke thawngṭha pahra hlei kua. Luke thawngṭha pahra hlei kua. Luke thawngṭha pahra hlei kua ah zeidah kan hmuh? I have given you kan pek hna a ti. Authority nawlngeihnak kan pek hna a ti. Authority nawlngeihnak kan pek hna. To trample lamhnak nawl kan pek hna. On snakes. Rul Khatle ka chim si ahcun a seh a ngeimi poison a ngeimi valamnak nawl kan pek hna. And scorpion, scorpion timi cu tlangcang ngai ti ma kan au hnga Lai holh in ti. Ṭih a nung ngaingaimi mu mi a kan seh ah mi that khomi. And to overcome a ti. Teinak ding a nawl kan pek hna, va tei ding a nawl kan pek hna ti. Sung ding a si lo, tei ding ah an cung a nawl kan pek hna ti an cung vum ding ah. The power of the enemy, the enemy. Hika zawn phun dang ka chim lai mu. On snake and scorpion timi cu na ca ral a simi hna tinak si cu. Ral a simi hna tei khawhnak nawl kan pek hna ti cu. Na ral khi i teiter hlah tinak si cu. Na ral kha va tei hna ti. Hika zawn te hin thuk pin ka chim te lai mu. Zeidah ral tei cu si timi kha. Hi kan lamnak nawl kan pek hna timi cu na ke tang ah chia ka chiah hna tinak si cu na ke tang ah. Na ke tang a ummi kha zei bantuk nawl an pekmi dah na hman lai timi kha a biapi kho taktak. Cucun mah ka zawn authority hi pem a hau. Zeiti ri en overcome tei ding ah nawl kan pek. All the power of the enemy. Na ral vialte ṭhawnnak tei kho ding ah nawl kan pek a ti. Na ral vialte tei kho ding ah ṭhawnnak nawl kan pek. Nothing will harm you. Zeihmanh nih khan harnak an pe lai lo a ti. Ha. Cucaah cun kan hmai ah a kan bawhmi vialte phun ahcun a kan pekmi zohkhenhnak ah a kan pekmi zohkhenhnak ah Bawipa nih khan cu zohkhenhnak ding cu a kan dawntu ral vialte tei khawhnak ding tiang khan nawl a kan pek. Nawl a kan pek. Phundang kan chim cu Jesuh Khrih min ṭhawnnak hman nawl a kan pek. Nihin an Bawipa nih authority a kan pekmi vialte ah a sang cemmi kan chim hna lai maw? Bawipa Jesuh Khrih min hman hna nawl si cu. Bawipa Jesuh Khrih min hmannak nawl ka si cu. Phundang ka chim lai mu. Donald Trump nih Donald Trump nih amah min hmannak nawl a pekmi hna cu Donald Trump thil ti khawhnak an, an ngei. Cucaah cun vancung pennak a ṭhawnnak bik hi Jesuh Khrih min ṭhawnnak nawl hmanmi hna nih an langhter khawhmi a si. An langhter khawhmi a si. Cucaah cun Peter le Johan nih nawl a pek hna bantukin mizengpa an damter tikah mizengpa an damter tikah cu Bawipa nawl pek ning in an damter ti a fiannak cu minung nih an thangṭhat hna tikah Peter le Johan kha an zuan hnawh hna. Minung nih cun Peter le Johan lawng an hmuh hna nain Peter le Johan nih an hmuhmi cu Bawipa an hmuh ve. Bawipa an hmuh ve. A mak taktak ca zawn te cu. Cucu nawl a ngaimi nun nih a langhtermi. Nawl a ngaimi hna nawl peknak cu rian a ṭuan tikah pa sunparnak a lang. Cucaah an timi cu hi mizaw a damtertu kanmah kan si lo an ti. Peter le Johan kha minung nih an zuan hnawh hna, Bawipa an zuan hnawh lo. Bawipa zuan hnawh loin anmah an zuan hnawh hna nain cu nawl a petu a hngaltu Peter le Johan nih cun Bawipa an zuan hnawh. Biathli kan chim na lah. Bawipa nih a van an zaangfah hna tik i minung nih an an zuan hnawh tikah Bawipa zuan hnawh philh hlah. Bawipa zawn hnawh philh lai ci. Bawipa zawn hnawh timi cu Bawipa nangmah thawk an si ee, keimah ka si lo ee timi kha tlolh lo ding. Bawipa nangmah zaangfahnak si ee, keimah ka si lo ee timi kha tlolh lo ding. Zeiruangah minung nih cun Bawipa khan hmu lo nangmah nan hmuh. Nangmah an hmuh. Amah nih thla ka campiak caah ka dam an ti la. No, no, no. Nangmah thla na campiak caah a si lo. Bawipa ṭhawn a damtermi si. Khate zong kha pem au cu nangmah nih khan minung nih cu nangmah ka sunparnak nan pek lai nain nangmah nih na hngalh caah khan sunparnak a ngeitu cu Bawipa a si ti kha nangmah tein na hngalh a hau. I Bawipa ka sunparnak chut loin Bawipa na pek ṭhan a hau. Ai pe tuk. Ai pi tuk. Cucaah cun nina Bawipa a pe ṭhan lengmang mi nun cu ka chim lai mu. Minung nih sunparnak an pekmi kha amah ai lak lengmang mi cu an i cawi thluahmah. An i cawi thluahmah. Asinain Bawipa sunparnak a pemi cu ai tangdor thluahmah. Minung sin hmuhmi sunparnak vialte kha Bawipa a pe ṭhanmi cu ai tangdor thluahmah. Ai tangdor thluahmah. Sihmanhsehlaw Bawi minung nih sunparnak an pekmi hna minung kha anmah ta sermi cu anmah le anmah an cawisang. Mi zeng lo chin lengmang. Mah kha thluachuah a keng kho mi le keng kho lomi dannak cu si. Cucaah cu ka langhter mi cu authority timi nawl a kan pekmi hi kanmah sunparnak ca si loin Bawipa nih amah sunparnak ca nawl a kan pekmi si timi ka langhter ka duh. Nawl an pek cang ca kha nawl pek timi cu an pek cang ca khan na hman a hau tinak. Na hman a hau. Tahchunhnak ah nihin ah na ral a simi hna khi Bawipa na lehrulnak nawl an pe lo. Na ral simi kha dawtnak nawl an pek. Dawtnak nawl an pek. Va daw hna ti bak kha si ko. Dawtnak nawl an pek. Daw tiah nawl an pek. Na ral daw ti kha nawl an pek. Na ral hua timi kha nawl an pe lo. Cucu kan ral hi huatnak nawl kan pe lo, dawtnak nawl kan pek. Authority timi cu mah kha si. Cun aa phorhlawmi hna sinah kan i phorhlaw ve kan ti lo. Vai tangdor tiah nawl a kan pek. Cucun Bawipa nawl peknak cu minung lei kap hmuhning nawl ngeihnak kha aa dang bak. Aa dang bak. Phun ka chim lai mu. Minung lei nawl ngeihnak cu cung le a phan peng. Asan Bawipa nawl peknak tang le a phan peng. Cucun Pathian nih hin tanglei um ding a nawl a kan pek peng. Cucun minung cawi ding ah hin tang in cawi a hau. Tang in cawi a hau. Cung in cawi ngah lo. Cung in cawi ngah lo. Mah i cawi hnu ah cun midang cawi ngah ti lo. Mah i thlak lawng ah midang cawi khawh a si. Midang cawi khawh a si. Cucaah cun innchungkhar ah hin nu, nupi le cawi a duhmi si ahcun mah i thlak hmasa hau. Va le cawi duhmi cun mah i thlak hmasa hau. Amah ai thla lomi nih midang an cawi kho lo. Kan nawl lai mu. Amah ai thla lomi nih midang an cawi kho lo. Cucaah cun mah le mah thlak hi midang cawinak a si ti kha langhter ka duh. Minung tampi cu mah i cawi pa midang an cawi. Biaknak minung cu anmah nih cawi pa kha an hmurka midang an cawi. Anmah nih thla duh lo. Ai dannak cu mah kha si. Kan nawl lai mu. Biaknak minung cu midang kha an cawi nain anmah nih thla duh lo. Cucu midang cawi mah thlak lo cu zeidah si na hngal maw? Hmurka lawng phan. Hmurka lawng nih khan mi a cawi le nun nih khan mi a cawi ti lo. Chunglei nih khan mi a cawi ti lo. Hmurka lawng nih mi a cawi. Hmurka lawng mi an thangṭhat, an lungput nih a thangṭhat ti lo. Cucaah cun Pathian hmai fihnung aa cang. Pathian hmai fihnung aa cang. Cucaah cun lungthin aa tel lomi hmurka vialte cu Pathian hmai fih a nung. Kan lai mu. Lungput aa tel lomi hmurka vialte cu Pathian hmai fih a nung. Na minung hmai duh a nung tuk. Na lungthin bia chim hmanh minung nih duh la lo. Nina Donald Trump hi minung tampi nan hmuhsuanmi kan chim hna lai mu. An hmuhsuanmi cu ani cu a thinlung a chim tik an duh bak lo. A thinlung chim an duh bak lo. Cucaah nin vawlei nih fim a timi cu chunglei thu i lenglei ṭam hi fim a timi si minung nin. Asinain Pathian nih fim a timi cu chunglei sining te nun kha fim a ti ve. Aa khat lo. Minung nih an thangṭhatmi cu chunglei a thup khawh chung a thupmi, lenglei a ṭamh khawh chung a ṭamhmi kha mifim an ti hna. An duh tuk hna. Asa Bawipa nih a duh tuk vemi cu chunglei thup bak lo i chunglei sining bak in leng a nungmi kha a duh tuk ve hoi hna. Bawipa nih. Bawipa nih. Cucu honesty kan timi cu si. Honesty, honesty timi cu lungthiang tein nungnak. Lungthiang timi cu chunglei sining tein nun khi lungthiang cu si cu. Kan lai. Lungthiang timi cu thup lo tein nun khi lungthiang cu si. Lungthian lo hnu ahcun thu thluahmah si ko, thu thluahmah si ko, thu thluahmah si ko. Cucaah ka ti lengmang, minung thangṭhat na kawl ahcun na chunglei nu a thu thluahmah ko la. Nan Bawipa thangṭhat na kawl ahcun a thup ti lo, Ai thup ti lo. Cucu vawlei cung a har cemmi kan chim hna la. Vawlei cung i a har cemmi cu Bawipa thangṭhat ding in biachim a si. Vawlei cung a fawi cemmi cu minung thangṭhat ding biachim a si. Zeiruang dah a fawi tuk? Chikkhat te lawng a hau. Zeiruang ah minung cu chikkhat te lawng kan hmu. Nain Pathian cu zungzal in kan hmu. Zungzal kan hmu. Cucaah mah kha a fawi lo. Cucu nun cawn kan ti lengmang mi hi Pathian hmai nun kha cawn si cu. Kan lai maw? Nun cawn kan ti lengmang mi hi Pathian lungton ning in amah hmaika nun kha si cu. Ṭhut le dir kha mah kha nun cawn kan timi si. Minung hmai nun cawn khawh si lo. Pathian hmai lawng nun cawn khawh si. Minung hmai nun cu lihchim ngah tuk. Lihchim ngah tuk. Minung hmai ahcun lihchim man in hmual ngei deuh. Minung thinlung caah cun lihchim man hmual ngei deuh. Cucun lih na chim thiam paoh le an in fak deuh deuh la. Lih na nun peuh paoh le an in cawisan deuh deuh lai. Na na chunglei in sining in nung la an huat deuh deuh la. Na zum zum lo deuh. Na chunglei sining in nung law an huat deuh deuh la. An in cohlang la lo. An cohlang la lo. Na zia na thu deuh deuh le nuar deuh deuh la ma kha si ko. Minung i thangṭhat mi vialte khi kan chunglei nun thut khomi kan thangṭhat cu. Nan Bawipa nih cun kan chunglei nun a langhter khomi kha a kan thangṭhat ve. Cucaah cu ka langhter mi cu hi kan authority Bawipa na kan pekmi hi zeitindah kan hman awk si ti si ahcun cunglei in si loin tanglei in hman a hau ee. Cucun kan ral vialte hi Cucaah ka chim tawn ṭhawnnak timi power timi ka zawn tein all the power of the enemy nothing will harm you. Cucaah cun ral hna i an ṭhawnnak cu cunglei ṭhawnnak a si. Pathian fale kan ṭhawn canglei ṭhawnnak a si. Phundang kan chim si ahcun min lenglei hi lenglei hi cunglei um duhnak in a rami ṭhawnnak. Nain chunglei cu tanglei um khawhnak in a rami ṭhawnnak. Ka ti zungzal tawn. Nihin ah hin ṭhawn kan timi cu tang i um khawh. Tang i um khawh. Keimah santlai lo si ee, keimah palh a si ti ka ṭhawn bak. Ṭhawn bak. Na chunglei minung a ṭhawn deuhdeuh si ahcun keimah palh a si timi nai foih chin lengmang la. Nai foih chin lengmang la. As na chunglei a derthawm si ahcun na chim kho bak la lo. Kha. Minung tampi cu ka palh ti nan hngalh bu khin ka palh bak in an ti duh lo cu. Khikhi na derthawmnak a lang cu. Na chunglei derthawmnak a lang. Zeitluk in thlarau na rak der. Na thlarau a derthawm tuk nak cu keimah palh bak na ti kho bak lo. Ka ngaithiam bak na ti kho bak lo. Za za keimah palh si ka ngaithiam bak mu zaangfahnak ten na kan ti lai nain a dongh tiang na ti hoi lo, a dongh tiang na ti hoi lo. A van ti deuh ah khan cun na duh ve ti lo. Ah ka ngaithiam kan ti lo bang ka ngaithiam kho lo ti amah na zual deuh ve cang. Ka zong kha nun a soi lo. Van cawn chom sawh mi ka si chikhat te. Van cawn chom sawh nun a si ti hoi lo. Cucaah cun phun ka chim lai mu. Keimah pal ti na pal khen ti zong ka pal bak ti ri hau. Na pal tuk mi chan ti chi zong a si bak na ti peng hau dong tiang. Cu si lo i ka pal te cuahmah ya na van ti sual sia kan ka zong kha i nek chom sawsawh mi tuahsernak sawsawh si mak kha cu i nek chom sawsawh mi a cu ka pal te lengmang zong na pal ti cu a ti zong kha a si hoi lo a si hoi lo kha zong kha tuahsernak zuamnak a si sinak a si lo sinak a si lo pem rih hau fawn kha zong kha Kannih cu chikkhat te kha kan van cawn thulnak khan an van kan nek deuh kan celh ti hoi lo. Na ka nek tuk kan van ti ṭhan hoi. Khakha na ka nek tu van ti kha event in na van i zuam sawmi te khi si. Event na van zuam sawmi te khi. Na nun taktak kha rak si lo. Lih na van chim ta mi te kha na mual pho. Lih na van chim ta mi te kha na mual pho. Khi cu si nun cawn si lo nawl cawn. Bawipa nawl a ngaimi nawl na van i cawn ta. Oh, na van i cawn ta. Le na ba tuk. Na ba tuk. Na ba tuk. Ni na mo ka chim la mo. Nun cawn cu a ba lo. Nawl cawn cu a ba. Ka ta lai mo. Nun cawn cu a ba lo. Nawl cawn cu a ba tak. Nawl cawn cu a ba tak. Nawl timi cu leng khi a leng khi cawn. Nun timi a chung khi cawn. A chung khi cawn. Nawl cawn cu chikhat te a ngah. Nun cawn cu nai sai hmanh ah a kum in rau. A kum in rau. Kan lai. Nawl cawn cu event a cawn khawh si. Nun cawn cu nai sai hmanh ah a ngah lo. Event a cawn ngah lo. Process bak a cawn a hau. process pakhat cawn a hau. Cucaah cun nun cawn cu lungsau a hau ee ti kha langhter ka duh. Nun cawn cu caan a la ee ti kha langhter ka duh. Rianrang tein cawn khawh mi si lo nun cu. Rianrang tein cawn khawh mi si lo. Thawngṭha ka thei lai i atu bak kaa rem la ti ngah lo. Cucaah cu minung tampi cu nan lung a dong lengmang cu. Thawngṭha nan van theihmi kha a mak tuk nan van ti amen hallelujah van ti le a thaizing ah khan na van kal hnawh cu nemmam na mualpho ṭhan tikah zei nih cu hme tiah nangmah le nangmah kha sual naa phaw sual lengmang cu. A biathli kan chim hna la. Thawngṭha hmual a ngeihnak kha thawngṭha na pem hlan ahcun oh keimah san ti lo si timi khan na cohlang kho lo. Thawngṭha na theimi te nih khan oh keimah ka bau oh ka sung cang hi na van timi te kha thawngṭha hmual ngeihnak si cu. Thawngṭha hmual ngeihnak si cu. Kha na sungh lengmang mi na palh lengmang mi nih khan dawkaw nun thluachuah an coter lai cu. Nina siang ka kai lio ah hin mu siang ka kai lio ah hin ka palh lengmang mi tin chia cu ah kai ba hat dih cikcek. Cucaah palh lengmang mi nih khin nun a sersiam taktak. Palh lengmang mi nih khin nun a sersiam taktak. Cucaah chim duhmi cu nun na cawn cun na palh bak ko lai ti ka langhter ka duh. Palh lo nga lo. Cucaah cu amah belte cu ka palh ti kha nai vun khan lawnglawng ah na ṭhang la. Na na palhnak kha nai vun khan duh lo ahcun ṭhang bala lo. Na cohlan duh lo ahcun. Mi nih sawh chin zong ah si bak na ti hau. A dong tiang, a dong tiang, a dong tiang. Philh hlah mu, a dong tiang. A dongh tiang lengmang a hau. Chikkhat te ngaihthiam nga lo a dongh tiang ngaihthiam a hau. Chikkhat te tangdor nga lo a dongh tiang tangdor a hau. Chikkhat te nawl ngei nga lo a dongh tiang nawl ngei a hau. A dongh tiang. Cucaah hika zawn ah khin principle of authority timi te kha pem a hau e ti ka langhter. Kul si ahcun Bible pakhat kau ṭhan ding kan sawm hna. Cucu Genesis a ngan pakhatnak kan kau tu lai mu. Genesis a ngan pakhatnak i Pathian nih stewardship a kan peknak ah authority a kan pek chihmi te kha van langhter ka duh. Zohkhenhtu sinak nawl a kan pekmi chungah khan nawl a kan pek chih. Philh hlah mu. Cucaah cun thil zohkhenh nan fial hna tikah nawl an ngeih chih a hau. Nawl nan pek chih hna hau ti kha langhter ka duh. Nawl nan pek chih hna lo ahcun nan fialmi hna rian kha an ṭuan kho lai lo. Ṭuan kho lai lo. Cucaah hika zawn in Genesis pakhatnak 26 te kha van kau tu hna usih mu. Genesis pakhatnak 26 te kha kan ret hna lai mu. Genesis pakhatnak 26 ah then God said ti Bawipa nih a chimmi cu a ti Pathian nih let us make mankind. Atu cu mipa mi pa phun a simi kan ser hna lai ti in our image kanmah mui keng in in our likeness kanmah lo in phun ka chim lai mu lenglei kan muisam keng ding le chunglei kan muisam keng ding in kan ser hna lai tinak si. Image timi cu lenglei kan mui, likeness timi cu chunglei kan mui, chunglei kan mui. Cucaah hika zawn ti hin pennak le biaknak in ka ṭhen to lai mu. Nihin ah Pathian pennak ahcun likeness kha remh a si. Asinain hika image timi cu lenglei kha cu ṭamh a si. Lenglei kha cikhat te. Lenglei a rem kho ti lo. Lenglei kha. Remh khawhmi cu chunglei lawng a si. Cu lenglei kan remhmi cu cikhat te lawng santlai. Chunglei kan remhmi cu zungzal can santlai. Aa khat lo. Cucaah cun leng dawhnak taktak hi chunglei na ra. Chunglei a remhmi cu tahchunhnak ah ni khi i zuam law nai dawh la lo. Asinain na chunglei khi na lung thiang tuk si law na nih tik aa dawh tuk la. I nih termi khi aa dawh lo cu. Hmai hna sawng cu. Nan thinlung a dam i kan nihmi cu hmual ngei tuk. Khuaruahhar tuk. Cucun kan vale hmai zong ah khin kan i panhtermi khi an ca hmual ngei lo. Kan chunglei ai lawm i kan panh kan panhmi cu khuaruahhar an duh. Khuaruahhar an duh. Cucaah cun ka langhter duhmi cu chunglei a panh lo ahcun lenglei panh hi duh a nung lo tuk. Duh a nung lo tuk. Kha hi kan zei ti? So that they may rule over a ti cu kha. Kanmah mui in kan ser tikah ti zeidan tuah lai cu mei mui in ser hnawh channak cu si. Rule over ti an uk lai ti cung a nawl an ngei lai. The fish in the sea rili tang i a ummi nga vialte cungah a ti. The bird in the sky van i ummi va vialte cungah over the livestock and all the wild animals and all over the creatures that move along the ground. Hi vawlei cung i a lawnmi saṭil arva vialte cung zongah nawl ka pek hna lai te. Cucu authority si cu. Rule over timi te kha nawl ka pek hna ti nawl ka pek hna. Bawipa na nawl a kan pek cu uk dingah zohkhenh dingah nawl a kan pek. Asinain nawl a kan pek ti tikah khan pem dingmi um stewardship timi te kha pem hmasa hau. Stewardship na pem lo si ahcun na nawl ngeihnak kha ningcang lo na hman cang lai. Bawipa nih nawl an pekmi pi kha na duh paoh na hman cang lai. Na duh paoh na hman tikah cun thihnak phak khawh si cu. Thihnak phak khawh si. Atu zong hi kan fale cungah nawl a kan pek ko nain stewardship timi zohkhenhnak kan pem ti lo caah a uk in kan uk hna caah kan fale ka kan hrawh hna, kan sersiam kho hna lo. Zeiruangah kanmah ta kan ruah caah khan kan upat ti hna lo. Tahchunhnak ah kan lak hna lai mu. Nihin ah Bawipa ta a si ti na pem tikah rian an pekmi kha na upat te la. As atu hi na nunnak nu upat maw timi kha hal kan duh. Na nunnak nu upat maw? Na upat lo ahcun stewardship kha na pem lo. Stewardship kha na pem lo. Na nunnak zohkhenh ning an nawl an pek ko nain na upatnak nih khan zeidah langhter? Zohkhenhtu Bawipa na zohkhenh ning a ka fialmi si. A ngeitu cu ka pa ta a si ti na pem ca khan upat cu. Mah le mah upat a hau. Mah le mah upat loin mi nih an upat piak lo. Amah le mah a upatmi lawng kha mi nih upat ve hna. Cucun biahal kan duh, nai upat maw ti hal kan duh. Nai upat maw nangmah le nangmah kha. Zia, na pum kha na upat tikah na zohkhenh lo. Zia na thinlung kha na upat tikah na zohkhenh lo. Na thlarau kha na upat tikah zia na zohkhenh lo. Na respect tak maw? Na upat tak maw? Cucu ruat deuh tuah u. Kha, keimah le keimah kai upat bak ko timi nan kut thlir tuah u. Cucaah ka duhmi rawl ka ei bak lo. Ka upat tuk caah ka ca ṭhami te, thluachuah a comi te ka ei piak timi a. Ka thinlung ka upat caah huat ka duh bak lo a timi. Ka thinlung ka upat caah dawt kai thim lengmang timi. Kha. Van zo to. Mah le mah hmanh aa upat lomi nih zein mi nih upat khawh la. Upat cang u nanmah le nanmah kha. I tihzah u. Na duh paoh khua ruat hlah. I upat a hau, mah le mah upat a hau. Zeiruangah Bawipa ta a si? A ngeitu kha Bawipa a si. Cucaah cun Pathian na upat caah a ngeihmi kha na upat ve a hau. A ta na upat lawngah amah an upatnak a lang cu. Zeidah na hngal maw? Pathian nih hin a ta a ven cu. A Pathian nih a ta si lo veng lo, a ta a simi kha a ven. A ta a simi cu a nawl a ngei, a ta a si lomi cu nawl ngei lo. Cucaah na nunnak hi a ta a si caah a nawl a ngei cu. A si maw si lo dek? Cucun kei keimah hi keimah ta ka si lo, Bawipa ta ka si timi stewardship pemnak nih khan upatnak a chuahter ee ti ka langhter ka duh. Upatnak. A ngeitu na upat ca khan a ngeihmi kha an upat ve a hau. A ngeihmi na upatnak nih khan a ngeitu na upatnak langhter fawn. Cu zong cu pemh rih a hau. Cucaah cun kanmah le kanmah kan upatmi hi Bawipa kan upatmi si tiang ka langhter ka duh. Kan lai mu. Kanmah le kanmah kan upatmi hi Bawipa upat cu si cu. Kan lai. Kanmah le kanmah kan upatmi hi Bawipa kan upat si. A sia bia kan hal lai. Upatnak hi phorhlawtnak chuahpi hnga maw? Naisai hmanh ah. Naisai hmanh ah. Upatnak le tangdornak chuahpi. Cucu thu ngai ka chimmi si. Upatnak nih phorhlawtnak chuahpi lo, tangdornak chuahpi. Zeiruang dah chuahpi na hngal maw? Ni na na pum kha na upat tikah na zohkhenh ṭha tein. Cucaah cun upatnak nih khan na upatnak nih khan phunnak ka chim cun mi nih upatnak a chuahpi ṭhiamṭhiam. Atu hin na pum ṭha tein na zohkhenh a si ahcun na zohkhenh thiammi kha mi nih upat la. Na thinlung na zohkhenh ahcun na thinlung na upatnak i a theitlaipi kha mi nih upat fawn la. Na thlarau na zohkhenh ahcun na thlarau theitlaipi kha mi nih upat fawn la. Cucun mi vialte upatnak ding ca hin nangmah na upat hmasa a hau. Na upatmi paoh kha mi nih upat ve la. Ka nolh lai. Na upatmi kha mi nih upat ve lai. Cucaah cun a va le a upatmi nu cu mi nih khan a va le khan upat piak ve hna. A nupi a upatmi pa cu midang nih khan nupi kha upat piak ve. Cucaah cun kanmah nih kan upatmi ve kan upatmi lawng hi mi zong nih upat ve ti kha langhter ka duh. Kanmah zei a rel lomi cu mi zong nih zei an rel ve lo. Cun upat kan timi cu a si ti si ahcun Bawipa nih a kan fial ning tein zohkhenh kha a si ti kha langhter ka duh. Zohkhenh. Hrawh si lo cu. Hrawh si lo. Mah duh ning paoh zoh, mah duh ning paoh nun hi nun zohkhenh si lo cu, nun hrawh si cu. Nan Bawipa na kan fial ning te i zohkhenh kha nun sersiam si cu. Ha. Cucaah ka langhter duhmi cu hika in Evi le Adam kha Vawlei a chiah hna tikah vawlei kha zohkhenh dingah stewardship chungah nawl a pek hna. Cucaah cun stewardship le authority hi aa ṭhen thiam lo. Kan lai. Stewardship le authority ai ṭhen thiam lo. Cu ruangah hi authority hi pem hau e ti kha langhter ka duh. Cucaah cun authority timi cu a ti. Mirang holh ka chim lai mu. Authority flows from alignment with God. Authority timi cu ti Bawipa duhnak kha na duhnak i na hei khahter tikah Bawipa duhnak kha na duhnak na hei siar tikah nawlngaihnak a ra e ti. Kan lai mu. Na duhnak na kaltak i Bawipa duhnak naa hrawm tikah khan nawlngaihnak a ra e a ti. Cucaah cun kan duhnak kaltak i Bawipa duhnak i hrawm tikah khan nawl pek kan si a ti. Cucaah cu ka langhter duhmi cu nihin ah hin principle or stewardship timi chungah khan principle authority pemhnak in kan nun kha zohkhenh a si ee timi te kha tuzing ah hin thluachuah copi ding ah kan sawm na. Ka cu tangmi kha kan van nawl ṭhan te lai i hmai zarh Bawipa nih kan zaangfah selaw hmai zarh hnih dam te kan phak si ahcun cuka cun hi principle pi hi a to kan phi te lai ee ti kha langhter ka duh. Maw atu kan kal ciami tu tu kha kan thinlung i chia hna selaw nifatin te cu principle pemhnak pin kan nunnak kan zohkhenh khawh si ahcun principle nih hin kan nun a himter ti ka langhter ka duh. Principle timi cu aa thleng ti lomi Bawipa nih minung kan nunnak caah a chiah cangmi a framework pi kha a si. Kha principle na pemh bak a si ahcun kha principle nih khan na nun a him tin chiah la. Na nun kha ṭhawng taktak an hruai la. Na nun kha effectiveness hmual ngei taktak in na nun kha a sersiam la. Atu kan cawnmi hi nun hmual ngeihtertu si. Vanram phannak men si lo. Vanram phannak men si lo. Nifatin te kan nun kha pa sunparnak caah tling khitkhet tein kan hman khawh nakhnga mu partially si fawn lo tling khitkhet tein fully in kan hman khawh nakhnga ding caah khan Bawipa nih kan nun himnak ding caah kan pekmi si ee timi te kha langhter ka duhmi si. Bawipa nih a bia a kan zaangfah caah kan Pathian min thiang thangṭha ko seh.